الحمد لله خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدي ولد عدنان. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى آخر الزمن. أما بعد فيا عباد الرحمن اتقوا الله في كل حال وفي كل مكان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة فإن لم تجدوا فبكلمات طيبة. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسول الله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tiada lain dan tiada bukan kita bisa berada di tempat yang kita cintai ini, tempat yang mulia ini, rumah Allah ini, melainkan karena ridho Allah Subhanahu wa taala dan diberkahi dengan bersegala macam nikmatnya, baik itu nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat keimanan dan nikmat keislaman, sehingga kita berdaya untuk melangkahkan kaki kita dengan niat yang ikhlas memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala, memenuhi kewajiban kita yaitu salat Jumat secara berjamaah.
Salawat dan salam, mari kita memupuk rasa cinta kita dengan Nabiuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sang pemberi syafaat kubra di yaumil qiyamah, sang penyelamat nanti yang akan merindukan semua umatnya. Maka oleh sebab itu, wahai kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai mulut kita kaku untuk mengucapkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita setiap harinya lupa untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam semasa hidupnya mementingkan umatnya. Bahkan kematiannya, detik-detik ajalnya, beliau tetap mengingat umatnya. Bahkan diriwayat mengatakan ketika dibangkitkan di yaumil qiyamah, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dikembalikan ruhnya oleh Allah kepada jasadnya. Kemudian matanya telah melihat kembali, mulutnya berbicara. Apa yang dia ucapkan tidak lain dan tidak bukan, beliau tidak menanyakan mana anakku, mana istriku, mana keluargaku, akan tetapi yang ditanyakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aina ummati, aina ummati, aina ummati, mana umatku, mana umatku, dan mana umatku. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan memperbanyak selawat insyaallah kita berkat. Dengan memperbanyak selawat insyaallah kita mendapatkan syafaat. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyran. Barang siapa yang berselawat kepadaku, kata Nabi, satu kali saja, maka Allah Subhanahu wa taala akan berselawat kepadanya 10 kali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan lupa kita meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah pun telah mengingatkan di dalam Al-Qur'anul Karim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kamu, kata Allah, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berkata, bertakwalah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sampai kita meninggalkan dunia ini kecuali dalam keadaan Islam, keadaan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Imam Ghazali membagi makna takwa di dalam Al-Quranul Karim. Yang pertama yaitu ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketakutan di dalam diri kita ini tidak lain dan tidak bukan, hanyalah untuk Allah semata. Kita tidak takut kepada siapapun, kita tidak takut kepada makhluk apapun, karena di dalam diri kita hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Semua yang ada di muka bumi ini, yang ada di alam semesta ini adalah makhluk, dan sang Khaliq yang menciptakan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang di dalam dirinya sudah ada ketakutan kepada Allah, insyaallah kepada makhluk yang lainnya tidak ada gentar sedikit pun. Yang kedua yaitu ketaatan. Mari penuhi semua taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang menaati Allah Subhanahu wa taala, maka baginya surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, azab Allah pun telah sedia untuk mereka-mereka. Kaum muslimin rahimakumullah, yang ketiga yaitu ibadah. Bagaimana kita diciptakan di muka bumi ini hanyalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk beribadah kepadaku. Kaum muslimin rahimakumullah, amal kebaikan adalah bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang ingin dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya, maka hendaklah dia memperbanyak amalnya, memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Barangkali banyak di antara kita bertanya-tanya, Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi
Kita bertanya, kenapa ada orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa ada orang yang sulit beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa ada orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'anil Karim, "Fa'alhamaha ujuraha wa taqwaha." Allah telah mengilhamkan di dalam diri manusia dua jalan, yaitu jalan ujur, jalan kesesatan, dan jalan ketakwaan. Jalan mana yang dia kehendaki. Jika dia menuju jalan fujur, maka dia menjadi insan yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila dia menghendaki jalan ketakwaan, insyaallah dia menjadi hamba Allah yang bertakwa. Kaum muslimin rahimakumullah, boleh jadi kalau orang kafir dia memilih jalan kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai ananda, kita berpikir bahwa orang kafir betul-betul kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita bertanya juga, kenapa ada anak-anak orang Islam, anak-anak yang menghafal Al-Quran, kenapa ada orang Islam yang dewasa yang masih enggan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkan semua itu? Jawabannya tidak, kaum muslimin, wahai ananda sekalian. Yang mengakibatkan kita enggan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala terdapat di dalam insan itu masing-masing. Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan, ada 4 penghalang daripada orang menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada 4 penghalang bagi seorang hamba yang ingin melaksanakan amal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kebodohan, yaitu ketidakpahaman dia terhadap ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wahai ananda sekalian, sebaik-baik cita-cita adalah menjadi orang yang berilmu, dan semulia-mulia cita-cita adalah orang yang banyak ilmunya terhadap agama Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yang pintar di dalam ilmu matematika, pintar dengan ilmu fisika, pintar dengan ilmu dunia yang lainnya, itu bagus. Akan tetapi apabila tidak dibekali dengan ilmu agama yang baik, maka itu akan menjadi sia-sia. Oleh sebab itu ananda, bersemangatlah dalam menuntut ilmu, akan tetapi jangan lupakan ilmu akhirat, ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah kita akan terhindar daripada kebodohan kecuali dengan cahayanya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yang mengakibatkan orang itu lalai dalam beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu lemahnya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini semuanya seimbang. Bagi orang yang lemah akan ilmunya kepada Allah Subhanahu wa taala, akan turun kepadanya lemah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dia akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana dia akan mengetahui, bagaimana dia akan beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia tidak mempunyai ilmu tentang perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala? Orang yang bodoh, orang yang tidak paham akan agama Allah Subhanahu wa taala, ditambah lagi enggan mempelajari ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala, akan turun kepada dirinya lemahnya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka boleh jadi orang yang lalai dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala, karena ketidakpahamannya, ketidakmengertiannya kepada ayat-ayat Allah dan perintah-perintah Allah, dan imannya lemah kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk meningkatkan iman kita, yaitu mempelajari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mempelajari hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian memperbanyak membaca biografi para ulama, sejarah-sejarah yang telah lalu yang meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian merenungkan penciptaan Allah dengan semesta alam ini. Kaum muslimin, ananda sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga yang mengakibatkan orang lalai kepada perintah Allah, yaitu dia banyak angan-angan kosong.
Dia melalaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala karena banyak pikiran yang mempengaruhinya. Usia saya masih muda, umur saya masih banyak, padahal tidak ada satupun manusia yang menjamin kehidupannya. Betapa banyak teman-teman kita yang mungkin dulu satu bangku, yang mungkin dulu satu kelas, yang mungkin dulu satu level di kelasnya, akan tetapi telah mendahului kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Terasa bahwa hidup kita ini singkat, tiada yang tahu umur kita berapa yang disediakan oleh Allah perjanjian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan memperbanyak amal-amal kosong, perbanyaklah ilmu, tingkatkan iman, serta memperbanyak amal soleh agar angan-angan kosong itu terhindar di dalam diri kita. Kemudian yang terakhir, ananda sekalian, yang mengakibatkan kita lalai terhadap amal soleh ataupun amal kebajikan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu memakan makanan yang haram dan syubhat. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekecil apapun wahai ananda sekalian, makanan yang kita masukkan di dalam perut kita ini, kalau nilainya itu ada nilai-nilai keharaman, nilai-nilai subhatnya, maka itu mau tidak mau diri kita akan lalai terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun makanan yang baik masuk ke dalam perut kita, kalau itu tiada noda keharaman, tidak ada nilai-nilai subhatnya, mau tidak mau orang itu akan diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berbuat kebajikan. Ini kemungkinan yang paling banyak kita lakukan. Kita merasa aman daripada makanan yang kita makan. Secara diam-diam kita memakan hak milik kawan kita. Secara diam-diam kita memakan makanan sedikit yang tersisa untuk teman-teman kita, padahal kita belum pamit sama sekali dengan tuannya. Maka itu akan mengakibatkan kita lalai beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tubuh kita akan berat, langkah kaki kita akan semakin berat melangkahkan kepada tempat-tempat kebaikan, karena di situ ada noda-noda keharaman, noda-noda subhat yang masuk di dalam perut kita, yang mengakibatkan Allah tidak ridho di dalam diri insan itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah telah mengatakan di dalam hadis qudsinya, innallaha ta'ala thayyibun la yuqbalu illa thayyiban. Allah Subhanahu wa taala itu zat yang maha baik, tidak pernah akan menerima kecuali hal-hal yang baik. Innal haramu bayyinun wa innal halalu bayyinun. Yang haram itu kita telah jelas nampak di mata kita. Kita pun bisa menilai bahwa ini yang haram, dan kita juga sudah jelas bisa menilai ini yang halal. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita seraya memperbanyak amal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berkata di dalam surah An-Nahl, "Wa man 'amila shalihan min zakarin wa unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa yang beramal saleh, baik itu laki-laki maupun perempuan dalam keadaan mukmin, maka Allah akan memberikan baginya kehidupan yang baik. Maka kaum muslimin rahimakumullah, jika kita pahami ayat ini, jika kita ingin kehidupan yang baik, kehidupan yang sempurna, maka perbanyaklah amal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa lanajziyannahum ajruhum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dari amal-amal yang kita lakukan, amal saleh yang kita kerjakan, Allah juga telah menyediakan balasan pahala dari dibalik amal-amal yang kita kerjakan. Mudah-mudahan kita semuanya, ananda sekalian, dipupuk oleh guru asatizah di sekolah ini untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mengandung pemahaman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, seraya meningkatkan iman kita, menjauhkan dari angan-angan kosong, dan menjauhkan kita daripada makanan-makanan yang haram dan subhat, sehingga kita beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amal yang benar, dengan tuntunan yang benar, tanpa bermalas-malasan. Insyaallah kita menjadi insan yang takwa. Amin ya rabbal alamin.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man 'amila shalihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'min falanahiyannahum hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم فإن تسجد الصفوف من بدن الصلاة. صلوا segera pada persembahyan salat berjamaah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا يا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما
لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان الله. Gunakan tangannya untuk berzikir. Luas-luas tangannya. Alhamdulillah. Kaiman duduknya, rizki duduknya. Jangan anda bimbing selama memperbaiki duduknya. Allahu Akbar. Allahu Akbar katsiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa la tanjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha min jami'il hajat wa tahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarhamna biha indaka 'ala darajat wa tumayyibuna biha من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا كثيرا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حول علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والأمر عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل زمان وفي كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Please your turn up. Try to ya masih dulu silakan.
duduk rapi, duduk. Bukan lihat kiri kanan apalagi belakang. Biasakan dalam masjid tertib. Dan untuk bantu petugas. Jangan lagi ngobrol. Agar tertib, upayakan tertib dengan adab di masjid. Sudah duduk rapi, rapat, siap. Yang keras, alat korek. Jangan siap, jangan diurus, gerakan. Jangan banyak persoalan, jangan gerakan salah. Gerakannya bagus. Persoalan itu muncul kenapa gerakannya nggak benar. Batu-batu tapi tidak bersuara. Tanpa ada suara. Yang kita itu adalah yang katakan suara yang bagus. Buang jauh-jauh Ini belakang. dengan adab di masjid. Silakan.